Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Ruáingga mor báiyain, ó báiyain, añárar koumor bútore zedún elómdar asé, elómdaror ekkán hotá. Ó mor bái elómdar, tuñí elóm foijjó honnúa ni? Zendilla Allar nobiye kolmar, kolimar zibá añára tuáñrar bútore asé, kolma ibár zete elóm, zete kisímor zorurot lage, ete kisímor Allah taala asé, Allar nobiré donor zoriya. Híbar híkka sai, híbar eklásoré saiyóre, oinno oinno kuffar ókkolor dóre asé, din kobul goijjé. Ó elómdar, tuáñr endilla elóm duniyabi ó, yáto dini ó. Tuñí uggúa endilla elómdar noó né? Tuáñr ham de asé, tuáñr elómor zoriya, tuáñr andá báiyainde, ziíne elóm noforé, elóm nozane, híinottú faida faa noforibó né? Aijja tuáñttú kene híine zulúm far? Tuáñttú zodi híine zulúm fadde óile tuáñr hái duniyar mazé asé né? Ar hé koumor honókkan mosala hól óibar asé né? Zodi koumor elómdar ókkolore zodi se koumoré zulúm gorédde óile, ar de asé túta mura foijjé de híinor hotá de nohó, híin de ebbere zulúm kor. Eé? Decór mazé dekkí de hatganat asé, fonná foijjé de óile túra mura hotá ekkán diyan zanilé, nozané de ítattú hondilla tar muúntu mojbur ói zagói fore, ítar hoto kisímor bára ere de asé hár. Hono hondilla torika loi hár. Ó báiyain, tuáñttú Allar hañsé zuab diya noforibó, tuñí elóm foijjó de tuáñr maa bafor, buijjó né, bicí meénnot goríyoré de asé tuáñre elóm foráiye de híinor zoriya tuáñr maa bafottú koboror mazé dua za noforibó né, tuáñr maa bafolla koborot dua za noforibó né, tuáñlla koboror mazé dua za noforibó né, tuáñlla kamiyabi de asé duniyat ó akérotot ó kamiyabi táa noforibó né, tuáñr elómottú zodi areggúa Allar bonda duk fadde óile, tuñí elóm foijjó bóli areggúa Allar bonda de asé foribólla toufik no fa bóli híba zodi duk fadde óile bái, tóile e koumor háir asé né? Oinno oinno koumottú de asé, oinno oinno zat ókkolottu de asé, zibáye zane, íbaye ar báiye de asé bála bura cíkka da goré. Añárar koumottú de asé, zibáye zane, híbaye keéngorí íbaré aró hóraf banaiye de asé, zulúm goríbo, yían de asé bec bák. Óine, étolla toó koume aijja, koume aijja sóiyi lidar tuwai no far. Sóiyi lidar koumottú ar nái de né, Rohingya koumottú sóiyi lidar Allah taala raikké. Mogor de asé biccác uçí zonor zoriya koume de asé sóiyi lidar lon no far, sóiyi lidare koum tuwai no far. Fisóttu íbar de asé sobútgar tuwai no far. Étolla biccác óde yián bicí boro ziníc, koumottú zorurot lage, hár eggúa insánottú lage. Biccác, ezonor ezon biccác foida goró, ó elómdar báiyain. Biccác foida gorón nan bicí zoruri. Añárar koum dhufi giyé de thaimor mazé biccác, tuáñrare tuáñra biccác don nan, tuáñrare biccác gorón nan. Koume de asé obuz báiyainde buzí fare fán, tuáñrare siní fare fán, fane, siní fare fán. Yíanor mazé aiyón nan tuáñralla bicí zoruri ói giyói, kiyólla duniyanottú zagói foribó de tolla, Allar hañsé zuab diya foribó de tolla. Acá gorí buzíbolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.